Si tuzaan ah hin nan sinah kan rat tikah ka thinlung ah hika hin pastor pa nih Shahu kan Khrihfabu nih tukum ah hin ni hnih ni thum hrawng tein Pathian bia kan Khrihfabu ruah ṭi ding in saduhthahnak kan nei ko e tiah ka ti a ka chim lio ah keimah zong nih aw si ko Pathian sin thlacam bu tein ka rak a tim lai tiah ka ti i thla ka cam lio Bawipa na ka pekmi cu Hihi thla ka cam i nan Khrihfabu ca si keimah ka ca si Bawipa nih a ṭha bik a ka pekmi si ko rua tiah ka ruahmi cu Efesa cakuat a ngan panga hlei nak te si ko. Zeitindah nan nuncan ning a si ti hi nanmah te cio in pa check u ti kha Bawipa nih a ka pek peng. E cucaah tuzaan caan zong ah hin kan ram thawknak ah hi te hi van lak ka duhmi cu Tuchun ni caan ah na nunnak ah nangmah tin i zoh law Bawipa he na pehtlaihnak hi zeitluk in dah a thuh timi hi mah tiin i zoh caan si cang. Korin kuat hnihnak a ngan pathum cang 18nak ah khin Thlarau Jesuh Khrih cu thlalang bantuk kan a bih. Jesuh Khrih cu thlalang bantuk in kan a bihnak a si i Jesuh Khrih thlarau kan neih cang hnu hnu ah cun kan sining vialte kha a lang dih. Thlalang bantuk ah a tahchun. Le cucaah cun tuzaan caan ah kanmah te cio kan sining hi van na zoh tu hna usih law Khrih a fa kan sinak zeitindah kan ṭhutdir ning si? Filipi cakuat a ngan pahnihnak ah khan van zoh hmanh hna usih law Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna in ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrih i a fa kan si ruangah zei bantuk ṭhawnnak dah kan neih timi hi tuzaan caan zongah hin hite hi a i ruah dingah atu tan ah hin ka van na phurhmi si i cucaah cun ni ni caan ah Khrih kan biaknak Bawipa he kan i pehtlaihnak ah hin kanmah tein i hneksak tu usih law kan cuai i thlai tu usih law kan pawngkam zoh loin kanmah tiah Bawipa le kar kan hlannak hi zeitluk in dah kan si timi hi tutan ah hin a biapi taktak in ka van na kenmi si. Minung kan nunnak ah kanmah tein tuah khawhmi kan nei lo. Minung sinak in kan i zuam len zong a caan sau he daih tawn lo nain a hmun zungzalmi cu Thiang Thlarau umnak kha a biapi bikmi si. Korin kuat hnihnak atu nai ka van relmi caang a ngen pathum hlei sarihnak khin hi zawn i Bawipa timi cu Thiang Thlarau a si i Bawipa Thiang Thlarau umnak paoh a luatnak a um a ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna tuzaan caan ah Thiang Thlarau nangmah a um maw? Thiang Thlarau nih na nunnak ah hin rian a ṭuan maw? Nan innchungkhar ah Thiang Thlarau nih an umpi hna maw? A luan ciami kum thong hnih kum 12 hleikhat hrawng ah khan thawngṭha ka rak aupi ngaimi cu hi Baibal cacang te kha a si. Pathian Thiang Thlarau umnak paoh luatnak a um timi te hi ka rak aupi peng. Kanmah kan nunnak zong a luatnak a um i kan taksa ca zong luatnak a um i kan thlarau ca zong luatnak a um i kan chungkhar zong siseh kan umnak paoh ah Bawipa Thiang Thlarau nih kan umpi ahcun luatnak um peng ti ka rak aupi peng. Kum thong nih kum 12 July thla ni thum ah khin accident fak piin Toronto ah kan rak tong. Cucu Canada ram ummi Chin Christian Fellowship timi Laimi Canada i fellowship pawl kha civui kan rak neih lio a si i zanli chung kha itlo hua in kan um i a donghnak zan kha meeting kan tuah i khua kan dei ti awk a si. A thaizing a motor ka van mongh i Toronto accident cu ka tong. I cu ten ah cun keimah kha thawngtha chim ah khan vui hnih vui thum ka caan ka ting i cu lio i ka tlangtar cu atu nai ka relmi ka si. Bawipa Thiang Thlarau umnak ah cun luatnak a um timi kha ka rak rel. I cu ka rak rel tikah cun ka rak chimmi cu Daniel le a hawile pathum le Daniel tuanbia kha ka rak chim. Zeicahtiah cu anmah kha Bawipa Thiang Thlarau na umpi hna tikah meiphu chung an peih hna lio ah khan a thi ding an si nain Bawipa na umpi hna caah an luatnak kong kha ka rak chim. Cun Daniel kha chandeih chungah chandeih thopaw hmanh a ngan lomi Daniel an thlak i Bawipa Thiang Thlarau nih umpi i Daniel cu chandeih nih a seh zong seh lo i a hawikom tu an cannak kong kha ka rak chim. Cu lio ah cun Bawipa nih a ka dawt i keimah nih Daniel kong kha ka chim i a hawile kong kha ka chim i Thiang Thlarau umnak paoh luatnak um timi kha mi kong ka rak chim tikah cu lio cu Bawipa nih mah kan ton lio ah cun cucu ka hmu kho ve lo sinain anih hnu ah Bawipa nih a ka hmuhter ṭhanmi cu Mi kong kha na rak chim lengmang i Thiang Thlarau na umpimi hna an luatnak kong kha na chim i nangmah hrimhrim nih mi kong chim loin hi kong hi tehte na khaan lai timi kha ka nunnak a rak langmi si. Cute cu Pathian bia kan van luhnak ah khakha Bawipa Thiang Thlarau nih kan umpi tikah cun kan taksa zong a luat i kan thlarau zong a luatnak kong te kha tlawmpal te ka van chim ka langhter ta ka duhmi si. Kan rak ra i hlei a dotdot umnak bak khin ka rak a hngilh. Kan ba deuh ka rak a hngilh tikah kan hnu ummi motor nih khan kilu kanmah le cu meng hmang lo kilu kan hmang nan nih cu meng nan hman tikah kilu 150 in 160 karlak na tli ti ka rak ang hilh cang i hlei a dot dot Toronto khuachung a dot ummi ah khin phak tuk ka rak mong tikah ka rak ang hilh i ke lei kam kha hlei tlang ka suk tikah cun ka motor kha a zuang vu a zuang i khi a hlei khin tlak ti lo a tang hlei khin kan va tla ti khin khi le minung pasarih ka phurh hna i ka motor cu a tla i a tang lam bak kha a tan taphei in a kham ṭhan. A tan taphei a kham i ka motor cu truck a ngan pin a suknak ding ah hin an tai lema paruk lawng a tang. Maka cun brake a tlaih manh. I kan motor cu pe 30 hrawng hlei kha si lai dah ka ti a pe cu kan tah lo ma hrawng a tlak tik ca a rim vialte zong kha aa bek dih i a ke zong khoi ka um ti a thei lo. Motor bak kha aa bek dih i minung pariat keimah he kan si kan chuak kho lo i kan hnu ummi motor nih aa citmi kha an rak ṭum dih lam kha kan kham dih cang caah anmah nih cun he an kan chuah i a donghnak bik kha keimah ka chuak. I Pathian an kan ven i motor ka chuah awk ṭhalo bak an thir a kuaimi thlalang kuaimi ti aa sawhmi ahcun minung pariat kan ṭhu i ahohmanh a thi chuakmi kan um lo kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cu ahcun kei cu motor kha a tlak a sang tuk ka lau tuk tikah zeiti kan um ti zong ka thei lo ka lung kha a mit nawn i ka lung a fim lo khua zong ka ruat kho lo. Cu ahcun minute 10 hrawng a rauh ah khin ambulance a mongmi an rak ra i anmah tu tete an khan. Ambulance a mongmi minung pathum cu an ra i an zoh i kum 23 chung ambulance ka mong cang i hi tluk in motor a sop dihmi aman dihmi minung a thi zong a chuk le a khong lomi atu vi khatnak lawng ka hmuh ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun minute 10 hrawng a rauh ah khin police officer pawl khi an ra ṭhan i an van kan zoh tik hi cu Bawipa kut nih a si ti. Cu te na cun keimah nih tete ka khang lo kei cu ka tlaknak ah khin ka ṭang zong a fak ka lung zong a mit i a holh zong ka holh kho lo. Cu lio cu anmah bak nih hi cu Bawipa kut a si ee. Hi tluk in motor a sop dihmi minung an thi hmanh a chuah lomi cu Bawipa nih a ven hna ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ahcun interview in ka tuah i CTV pawl an ra i zei bantuk minung dah nan si, khoika ram in a rami dah nan si, zei rian a ṭuanmi dah nan si ti kha an rak ka hal. Kannih hi Burma timi Asian ram in a rami kan si. Kitchener a khuasami kan si, keimah hi pastor rian a ṭuanmi ka si. Atu hi Canada ram chung ummi Laimi conference kan nei i atu hi kan kir lei si i hitin ka tonmi si tiah ka ti i interview zong an rak ka tuah i cu lio cun keimah nih cun ka lung kha rak mit nawn motor ka tlaknak le accident ka tonnak ka rak cawng dih i cu lio ah an ka timi amah palik le ambulance a mong mi bak nih khan hi cu Bawipa kut a si ee Bawipa Thiang Thlarau nih a ven hna caah an him ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fale vialte he khan kan muikhat te a thi ding ding kan si ko. Ka fapa le pathum, ka tunu innlak ka fale pahnih an si. Cuticun accident kan rak tong. Tu zanlei caan ah cucu ka chim duh bikmi cu Bawipa Thiang Thlarau nih umpi lo le Bawipa Thiang Thlarau nih ven lo le Bawipa Thiang Thlarau nih hruai lo cu minung kan thil tuahmi tlam a tling kho lo. Cun Bawipa nih hin keimah hi fiang deuh in ka thei hna si ti duh fawn. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian nih a duh bikmi cu amah ai fiang tein ka thei hna si ti a duh bikmi si. Cun keimah lawnglawng ka bia hna si ti zong a duhmi si. Keimah lawnglawng ka upat hna si ti a duhtu Pathian si. Keimah hlei in Pathian dang bia hna hlah seh ti a duhtu Pathian a si. Cu caan hi tuzaan caan ah nangmah zong keimah zong kan nunnak ah hin kan ṭhat khawhnak ding caah le kan nunnak aa thlen khawhnak ding caah hin nangmah naa zuamnak lawng cu a tlamtling kho bal lai lo. Nangmah na ruahnak lawng cu a tlamtling kho bal lai lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nih hruaimi na si maw? Thiang Thlarau nih umpimi na si maw? Na innchungkhar ah nangmah na nunnak ah na lung a tling maw atu na um ning ah hin? Tuzan le a rami hi Khrihfa lawngte piangthar lawngte kan si i Bawipa he naa pehtlaih ning, Bawipa he na naih ning, Khrih a fa na sinak ah hin na lung a tling ko ma tu ah hin? Zei bantuk ṭhawnnak dah nangmah um ve? Thlarau he komhnak na nei maw? Tiah Filipi cakuat le Efesa ah a ṭialmi kan hmuh bantukin tuzan lei caan ah hin zeitindah kan nunchan ning a si timi te ṭha tein tuzan ah hin kanmah cio zong hika kan fale zong siah nu le pa zong chungkhar ah na nu le na pa he na chawnh ning ah na lung a tling maw? Nu le va kan si zongah nu le va kan a chawnh ning kan lung a tling maw? Cun Pathian fa kan si, thlarau fa kan si kan ti hna i mah hin teh nangmah na hmuh ning hin na lung a tling maw? Ni ni caan ah Khrihfa kan si timi le piangthar kan si timi kanmah tin a chim caan si ti lo. Kanmah he aa naih bikmi kan nupi a si lo ah kan vale na maw kan fale na maw kan nu le kan pa nih aw ka fapa hi Bawipa na umpi ko kan nu hi Bawipa na umpi ko kan pa Bawipa na umpi ko a nun hrimhrim han Bawipa sunparnak a lang ko ti hi a biapi caan a si cang kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni caan ah hin Pathian kan biaknak a phung men sawsawh in Pathian biak ding kha si ti lo. LBC Khrihfabu in na min aa ṭial sawsawh i zarhpini caan i biakinn na rat sawsawh kha na lung a tlin ding si ti lo. Cucaah kan nunning ah hin ṭha tein nihin kan nunning kha nihin a ṭha tein aa check peng ding kan si. Thaizing ah zei kan lawh lai ti aa theimi kan si lo caah dawtmi u le nau hna kan dirhmun hi ṭha tein kanmah tein i check hna usih law nitin kan nunnak ah Khrih i a fa kan sinak zumtu kan sinak ah hin Bawipa lei kar kan hlannak kanmah te cio in aa check ding kan sinak kha tuzan ah van langhter ka duhmi si. Hika ah hin kan Bible nih fim a timi mifim a timi hna hi aa ralring thiammi kha mifim a ti hna. Phungthluk bia ngan paruk chungah khin hngerhte sinah khin va kal u tiah minung kha an kan fial. Minung a simi kha hngerhte sinah va kal u tiah an kan ti. Hngerhte cu aa ralring tuk caan a thei tuk tikah cucaah cun maw minung hna maw zangthu pa hngerhte sin khin va kal law a nun ziaza khi va cawn tuah. Hngerhte sin khin va kal law a nun ziaza khi va cawn tuah zeitindah a tun tuk a khuasak ning a si khi ṭha tein va zoh tuah ti. Phungthluk bia ngan paruk chung khan van zoh hmanh hna usih law Bible aa kenmi an um cun Bible khan nan duh le nan rak a nawt pah u law. Phungthluk bia ngan paruk caang ruk khan van zoh hmanh hna usih law. Mawzang thupa hngerhte sin khin va kal tuah a umtu ning khi va ruat hna law fimnak i lak tuah. Bawi le upa le uktu zeihmanh a ngei lo nain ṭhal caan ah an rawl kha aa timh hna i rawl ṭuan caan i an i cawmnak ding kha a pumh awkah an khawmh hna. Maka tiang lawng ka rel ko lai. Phungthluk bia ngan paruk caang ruknak khan maw zaangthu pa hngerhte sin khin va kal law hngerhte i a ṭhut a dir ning a cawlcangh ning kha va cawn tuah ti. Hngerhte cu zeidah si ti khua caan zoh a thiam tukmi si. Laitlang kan um lio ah kan nu le kan pa putar le pitar an si nain nikhua tahnak an hmanmi cu hngerhte si. Thaizing ah khua chia lai ti an ṭha lai timi kha hngerhte in an zoh khawh. Hngerhte khi zan le nikhua ṭhat lio ah ruah a sur lo ni a tlang ko nain zanlei sang ah hngerhte kha a rum pin lam ah artlang in an kal si ahcun thaizing cu ruah a sur lai ti kha an theih khawh. Cun ruah a van sur ni thum hrawnghrang ruah a sur i zanlei sang in hngerhte kha a run pin lam an zawh ṭhan si ahcun kan pale nih thaizing cu nikhua ṭha cang lai ti an rak tahnak si. Nikhua tahnak an rak neih lo nain hngerhte hin khua caan an rak tah. Le hngerhte zeitindah um ti si ahcun annih cu an sining an i thei. Santlaih hngerhte cu kan fale nan thei ko lo maw a hme tete saram lak a hme bik hngerhte si. A sining aa thei. Keimah hi zeidah ka si ti kha fiang te aa thei. Zeicahtiah a hmet tuk caah ruah fangfang khat te a tlak zongah anih cu a ca cu nuclear bomb bantuk in a thi kho si. Cucaah cun aa ralring tuk nikhua ṭhat lio caan te khi a ngiat peng. Nikhua a chiat i furpi a tlak i ti lian hnu ahcun kei cu khoika hmanh ka kal kho lai lo ti ka fiang te aa theih caah nikhua a ṭhat lio te ah khan rawl aa kawl i a run te khin nikhua ṭhat lio ah khan rawl an kawl i pakhat nih a cawi kho lo zong an bawm i an za tein an bu chungah an inn chung an chia dih an khon i cuticun ruah a sur lai ti kha an theih tuk khua caan kha an ngiat tuk caah an ralrin tuk caah nikhua chia cang lai an ti cu an zate an bu chung an lut dih i an khon ciami rawl te kha an ei. Hngerhte nih a sining aa thei tuk, aa ralring tuk bantuk khin hika hin phungthluk bia a ṭialtu pa nih hngerhte khi va cawn ve u, hngerhte bantuk ah ralring ve u. Nan daithlang sual lai, a caan um lio te khin a ral ung u ti kha hika nih kan cawnpiakmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah kanmah cio zong thaizing ah zei kan ton lai ti kan i thei lo. Kan vawlei caanpi hi zoh tikah hin a ṭha lei panh ti lo. Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat lai ahcun vawlei cungah a tlung lai a timi vialte a tlung cuahmah cang. Bawipa Jesuh Khrih a ra dengmang cang. Cucaah cun ka rat lai ahcun ral an do lai i li aa hnin lai i mangṭam a tlung lai i pulrai a tlung lai i dawtnak um ti lo timi vialte kha atu a tling cuahmah cang i atu kan ton cuahmah cang. Tuak hmanh u, a luan ciami kum hnih ah khan pandemic lio ah khan mah tluk pum a duhmi minung vialte pum kho loin kan rak um kha. Bawipa na caan si cang seh a timi ahcun ahohmanh na lonh khawh a si lo i American cozah pi zong nih pakhat hmanh a det kho lo i Pathian nih si cang seh a timi cu American zong pakhat hmanh a cawl ngam lo. Bawipa nih a sermi tangte kha an um dih ko. Cucaah cun zeizong vialte Bawipa sermi a si caah Bawipa nih a za cang a ti si ahcun zeihmanh kan cawl kho lo. Jesuh Khrih nih a kut a tum i innka a khar i za cang seh timi cu ahohmanh an sam kho hrim lo. Cucaah cun atu kan caan ah caan chia tu si cang. Tahchunhnak atu zan lei bantuk nitlak lai bantuk te si cang. Kan vawlei hi a dih dengmang cang. Cucaah hi caan chia kan um lio ah hin tuaktannak nei lo in mi hrut bantuk um sawsawh ding kan si ti lo. Cucaah Efesa cakuat atu nai ka rel mi ah khan zeitindah nan nuncan ning a si ti kha nanmah te cio i kawl tuah u. Mihrut bantuk um hlah u ti. Mihrun cu tuaktannak zeihmanh an nei lo. A hrutmi cu rawl an pek hna le an ei. Mi nih ninak an chim le an ni ve sawsawh ko. Cun tuah awk um le an tuah ko zeihmanh khi an tuaktan lo. Zeidah a tlung lai ti ralrinnak pakhat hmanh an nei lo. Cucaah cun mihrut bantuk um hlah u. Ralring tein um u, kan caan a caan chia tuk si cang ti. Hi caan chia tuk kan um lio dawtmi u le nau hna, Bawipa lei ah hin kan zaang a der thluahmah. Aho paoh kan si ah kan zaang a der thluahmah. Timote cakuat a ngan pathum caang khatnak ah khin ni donghnak a phak tikah cu harnak caan a si lai ti. Minung nih hin mi nih hin Pathian nak hi an taksa an duh deuh lai ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah teh cu chungah cun naa tel ve maw? Pathian ca i caan peknak in na taksa ca caan pek hi caan na pe deuh ve maw? Cu caan in kan sining ṭha tein kanmah nan sining kan nanmah tein i zoh u ti. Atu lio caan chia kan kal cuahmah lio ah hin zeitluk in dah Bawipa he naa pehtlaihnak a feh? Zeitluk in dah thla na cam? Hi caan chia kan um lio zeitluk in dah naa ralrin ve? Bia kan chim lai hmanh a ralrin caan dawk si cang cu. Kha kan theih ko hi kan fale zong kan zaten kan theih dih. Zan ah nuam te it ko mi zinglei a tho kho lomi an tam tuk cang. A nunnak um ko bu hmanh ah lephiat in stock hna an ngah le a holh zong holh kho ti lo kut cawi kho ti lo in a lung ca fim ko na a cawl kho ti lo zing le mat hin a ngong mi an tam tuk cang dakaw. Cu caan cun kan um. Cun USA zong sia khoika vawlei cung rampi a him ti lo. Sianginn kainak zong ah misual nih meithal an kah hna. Ngakchia bawhkeu tete zong an kah hna. Biakinn an pumhnak zong an thah hna. Kan ram ah hin thawngpang chia lo te a leng cang. Atu kan Kawlram zong zoh hmanh u. Aho nih dah kan Kawlram ah hi ti bantuk hin Pirun civil war a chuak te lai i minung an thi te lai ti aho hmanh kan ruat lo. Asinain Bawipa bia tling cuahmah atu kan ram ah minung zeizat dah an thi cang. Laimi nih ro ṭha bik kan ruahmi cu inn a si. Laimi cu a sifakmi kan si, kan fale cu nan thei tuk lem lai lo. Tangka kan khon, kan khon le kum 20 30 na phaisa kan neihmi kan khon i mah ti cu inn aa sakmi lawngte kan si. Thi dengmang rian kan ṭuan leiba kan do kan cawi mah inn kan sakmi hna atu ahcun zoh u law thlantlang hna cu a khua ning pi a kang dih cang cu mu. Ka dang zongah chuncung te hna ramthlo te hna si zongah kan ram ah kan ton bal lomi thil kan ton cuahmah cang. Thawngpang kan theihmi thawngpang ṭha pakhat hmanh um ti lo. Atu lio zong Manipur ram ah Meitei le Manipur an that ciammam i Meitei miphun hna nih Khrihfa simi tlangmi Zomi Kuki Hmar pawl cu an thah hna an biakinn hmanh kha 60 70 an duh cang tu kha a buai tuk. Thil kha mah zawn ruahnak lawng te Pathian ṭihnak zeihmanh an nei ti lo. Pathian fa kan si, Pathian fa kan si ca hi cu kan tuah ding si lo ti kha an tuak ti lo i anmah ca ṭhatnak le anmah umnuamhnak lawng te kha khua an ruat cang. Cu caan ah cun kan um cang. Kha tuak hmanh hna usih, kan pawngkam lam hla zoh hau lo. Kanmah kan hmaika kan pawngkam i minung zong zoh hmanh hna usih. Cun kanmah cio zong thla kan cam cuahmah bu hmanh dawh kan thinlung ah a ṭha lomi ruahnak a chuak ko cu. Bible ca kan rel cuahmah bu zong kan thinlung ah khin a ṭha lomi a chuak i Bible carel duh lonak, thla kan van cam zong thlacam huam lonak, Bible kan rel cang kan mitkuhnak te hna, khuadang ruahnak hna a rak ra cuahmah. Pathian nakin vawlei hi an taksa duhnak hi an duh deuh caan a phan lai ti. Cu caan a phak cu harnak caan a phak tik cun vawlei hi caan donghnak si cang lai ti a ti bantuk atu hi kan caan a caan par te kan um cang caah hi lio ah hin rian kan ṭuan lai lo ka ti lo, sianginn kan kai lai lo kan ti lo, caan kan neihmi te hi a hman zia thiam hna usih. Time management te thiam hna usih law cazoh caan, rianṭuan caan, thlacam caan, Bawipa i hawikomh caan, chungkhar family i komh caan ti caan ser thiam hna usih ti hi atu ten ah kaa tinh bikmi, ka aupi duh bikmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah hi caan chia kan um lio caan ah hin daithlang in um sual hlah usih. Ralring te hngerhte bantukin ralring tein um hna usih. Zeihmanh lo minung kan si, kan thaw te dih cu nunnak a dihmi kan si ko caah nihin ni caan ah na nunning na cawlcangh ning nih hin nangmah nih zoh tuah law thaizing ah na innchungkhar ah thil pakhat khat tlung sual si law na ngaichih tuk sual lai. Kha mah ca cun nini caan i ngaichih lo tein caan ṭha kan neihmi te hi ṭha tein hman i zuam hna usih. Diriam tein hman i zuam hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih cu Pathian nih ser tharmi kan si ti. Mi ther aa hruk cangmi kan si. Thaizing lei zong kan cawn lai i kannih cu Bawipa nih a ther in ser cangmi minung kan si caah kan tuah khawh chung thil ṭha tuah ding ah Bawipa nih sermi kan si. Cucaah cun zeitindah ka nunnak a si ti kha nangmah tein naa hmuh ta lo ahcun rianṭuan ning na thei kho lai lo. Minung cu kan sining kan i fian taktak a hau. Zei bantuk minung dah ka si? Keimah ahodah ka si? Ka pa ahodah a si? Khoika ram in dah a rami ka si? Zei Pathian dah a biami ka si timi hi kanmah tein kan hal peng hau. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan caan ahcun naa hal lo caan a tampi lai i khoika minung na si ti hmanh naa theih lo caan tampi lai. Na Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si ti na theih lo caan zong tampi lai. Atu motor kan van na mongh mi khi Lian Lian nu nih a tam deuh cu a mongh i a hnu lei khin Jesus loves you timi le a tang hallelujah ti ka ṭial. Ka motor hnu lei khi a cuang. Ka dawt, mah motor naa mongh ahcun na cian lo bak hau lai ka ti lo. Jesus loves you ti hna i cian ngang na mongh cun si kho la lo ka ti. Kei chim duhmi cu kannih cu Pathian fa kan si. Jesuh a fale kan si tikah kan umtu hrimhrim kha mi nih aw hi pa hi nu cu Pathian fa si lai ti kha mi nih an kan ti ding si cu. Hallelujah. Cucaah cun hika hin kan nu hi pheh awk ṭhalo bak ka hmai ka um. Ka rak pemh ve hlan le Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a ka cawnpiak hlan le ka rak hmuh fian hlan ahcun kan nu hi a ngaih ka chiatter tampi um. Cun amah zong nih hin a ka ṭahter caan tampi um, hngilh lo a ka tuah caan tampi um. Cucu kan innchungkhar ah Bawipa dawtnak kan theih hlan ahcun amah hi kan nu hi kum 19 ka nau. Hika hin ka fale pawl nan theih khawhnak ding ca kum 20 dengmang ka nau. A u he kan rak a nei i 99 99 ah kan Delhi ah ka thih tak. Cu tikah a nu le pa nih a u he cun fa pali kan nei i an kan fale tete kha midang ka ṭhit hna ahcun mipi ka nu a ti ding hna le mi nih an zoh ding hna kha an sian lo caah a nu le pa nih khan an hnek chom a ka vatmi si. A nungak men lo kan nei kum 16 hrawng lawng si, kum 17 a tling ka hrawng te si. Mah cun kan nan i ngakchia le upa thing aa zawnmi khi kan lo. Kan kal thiam bak lo. Anih cu namah ṭhi um bak khan a duh i kei cu mah cun 30 40 ka tling cang. Kan kal kho hrim lo. Pathian rian ka ṭuan fawn ṭung a caan zan ṭim hin ka ṭah tluang mang a tampi a theih lo kar hin. Ani duhmi cu zanlei na pan chin vale ne va nom kha duh kei ne thlacam va ka duh cang. Aa hlat tuk cang. Mah ti kan um ti ka Bawipa ti me kan um la na rian kan ṭuan khawh lai tiah Pathian sin thla ka cam. I keimah nih remh ka timh pawn peng ka cawnpiak. Ka cawnpiak i minung le minung aa remh khawh kan si lo zia kha fiang tein ka hmuh. Ka van chim tikah amah nih a van chim ding ve mi ka tam tuk um ve. Keimah nak a thiam deuh nu lamang cu van chim cang ahcun keimah kha cu no ka soh ṭhan lamang ko. Isaiah cauk 64 caang riatnak hin kannih cu leitlak kan si ti. Vawlei hi ka um i vawlei hi kan si ti. An kan sertu dah Bawipa a si ti. Hallelujah. Mah Bible caang ka rel bak vui dang zong ka rel lengmang ve ko nain mah ni ka rel mi ka lung ah ka fianter. Keimah zong hin leitlak ka si i kan nu zong leitlak tlaknak le tlak rang deuh khi kan si ko cu. A hmai a dawh deuh hi tlak rem deuh. A tung sang deuh leitlak sang deuh kan si ko. Lei lawng te kan si. Capo si lo cu. Jesuh Khrih kan Pathian nih sernak hrimhrim nan nih cu leidip in sermi nan si vawlei nan kir ṭhan lai ti. Kha ka han cun thlan cawhmi cia lawng te Laitlang kan um lio ramri hna cu thlan khi aa thei lo i thlan ṭhing kan cawh caan kan phoh sual caan ah khin thlan kan cawh ah khin a ummi cu sam lawng khi um tawn. Zeizong vialte cu vawlei tlang aa cang dih. Ruh zong si ah kan thilri vialte vawlei aa cang dih. Sam tu hi cu a rawh har ngai. Laitlang kan um lio kan tlan lio thlan kan cawh sual tawn i thlan ser um lo ca lai lei khi cu Mizoram hrawng khi cu mi thlan kan phem sual cu an sam te kan hmuh tawn. Vawlei tlang bak kan si ko. Cu Bawipa bia cu a si taktak vawlei bak an sermi kan si vawlei ah kir ṭhan ding kan si. Kha vawlei nih khan vawlei kha a remh kho lo timi kha fiang te ah ka hmuhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Remhtu cu amah a si ti fiang tein ka theih tikah Bawipa Jesuh Khrih ka sawm. Bawipa kan bawm law kan innchungkhar hi a sining te a kal khawh ve nak ding caah le na rian zong ṭha tein kan ṭuan khawh ve nak ding caah Bawipa kan bawm ko tiah thla ka cam peng i Jeremiah 33 caang thumnak ah khin Bawipa na hung ka u law kan leh hna lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A thukmi thil a lian nganmi nan hngalh bal lomi nan ngaih bal lomi zong kan ngaihter hna lai ti tu Pathian si thla ka cam peng ve tikah 2009 ah Salian Hre kan khua rat lio ah Crusade kan tuah mah cun pemhnak a hmuh ve i Bawipa Thiang Thlarau nih umpi tikah keimah ka cawnpiakmi ka cu zeihmanh santlai a thin lam a har i Fak deuh van a cawnpiak cu aa ṭhen ding hmanh khi kan si. Kaltak ding khi si le a kaltak taktak la ti ka phang le kaa ṭhul ṭhan lengmang. Asinain Bawipa thlarau nih a van tongh taktak i Bawipa ka chimhmi Bawipa na ṭuanvo lak cun a cawl kho bak lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nguingui thlak in a ṭap i ka dawt hong ka ngaithiam ko mu. Na rak ka dawtnak vialte ka rak hmu thiam lo i keimah hi mi van ṭha tuk ka si. Mah hnu cu atu ka chim kha khual ka tlawn hmanh a ka ven peng cu. Atu zong hi sau deuh ka rau la ti cu a si kho lo caah atu zong a ka zulhmi si. A ka tlaihchan tuk cang cu. Cun keimah zong kha ka nunnak ah ka rak pem ve pastor hi atu ka ṭuannak kum 30 dengmang pastor ka ṭuan ve cang i pastor ka ṭuan ko bu zong ah Bawipa sunparnak ka cung ah ka langhter khawh lo tikah Bawipa a rak a lawm lo. Phungthluk bia ngan 16 cang sarih ah khin minung cu a nunnak a Bawipa duhning a si cu a ral hna man kha amah le an ṭang lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak a Bawipa a lawmh i Bawipa kan cungah lung a tlin si ahcun kan ral cu i tha ka si ko cu mu. Atu lio ah kan ram ah CDF le PDF le ralkap Kawl ralhrang cu an ton cu i tha bak si ko ral an si tikah aho nih dah aa kah hmasa lai aho nih dah a thah hmasa lai ti i zuam si ko. Asinain Bawipa kan cungah a lung a tlin i Bawipa kan cungah a lawmh si ahcun kan ral a simi an kan that mi hmanh kha kanmah bawmtu ah kan hawikom ṭha bik an cang lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni ni caan ah nan innchungkhar sining cio le nangmah na sining ṭha te i zoh ve law a nuammi innchungkhar Bawipa hruaimi innchungkhar diriam tein caan hmangmi innchungkhar si na duh ve nak na duh ve si si ahcun Bawipa sawm ko. Hallelujah. Thiang Thlarau sawm ko hna usih. Thiang Thlarau thawng lawnglawng tlam a tling. Cuticun keimah zong thla ka cam i Bawipa na ka fianter tikah cu hlan ahcun keimah palhnak kaa hmu kho lo i mi lawngte ka rak hmuh hna. Mawṭaw keimah nih ka khawl sual ahcun a khawng lo bantuk te ka holh lo tein kum le ka fale le kan nu nih an khawn cun zia na mit man na lamh ka ti hna. Keimah ka khawn khi dai tein khi kei khi a poi lo ti phun nawn khi ka um. Keimah cu kaa hmu kho bak lo. Ka fale kha ka ka in ka cawnpiak hna. Fapa pali ka nei, fanu, fanu pahnih ka nei i ka hmur ka ka in ka remh ka timh hna, ka cawnpiak hna, kan zual chin lengmang kan chungkhar a puak lo lo lawng ka si cang. Asinain Bawipa nih a ka hmuhter i keimah kha zeitluk in a mi ṭhalo ka si kha Bawipa nih a ka hmuhter i ka hmurka a thlum lo ning, ka zia a chiat ning, complain ka hman ning, ka fel lo ning, ka tha thut ning vialte ka tlamtlin lo ning kha Bawipa Thiang Thlarau nih ka nunnak rianṭuan a ka hmuhter tik cun ka ning a zak tuk i keimah le keimah hmanh ka hmai kaa khap lo. Ka zoh khin ka ning a zak ngai. Oh, keimah hi ma pastor ka si tiah thla hna ka va cam ve le thawngṭha hna ka chim ve mah tluk a ṭha lomi pa ti ka ka van na hmuh tikah cun ka ṭhat lonak fiang te ka hmuh hnu hnu cun ka nupi ka si ngam ti lo i ka fale ka si ngam ti hna lo i Bawipa tu ka ngaihthiam ka hal peng kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tikah cun ka fale cungah Bawipa na rian van ṭuan i kan nu cung zong rian van ṭuan i atu tan cu ka van na mong lo kan hnu ah sa cung ten zan hmu rap phuah rang mi ka van na mong mi kha 2013 a chuak mi si 12 2012 February thla ka fapa Bawi Cin Thang na ka chok piak packing bak a ka lak piak zeitik hmanh ah ka fa motor ka cawk piak ka ti bal lo ka fa hong ka daw ko ti zong ka ti bal lo ka pa mah tluk hin na kan dawt i kan caah thla na cammi le na nun ka zoh ti ka pa ka lawm tuk keimah na zeihmanh kan tuah piak ko lo motor ti hi kan cawk piak ko lai ti ka fa um ko nan re thei tuk ri nupi nei ka zong na si inn zong nan herh ve ka ti a duh bak lo i thong 20 le thong ruk in Canada dollar a rak ka cawk piak. Minung sining ka fa ka cawkpiak tiah hau tu a ning lo. Bawipa nih a thinlung a rian ṭuan hlah seh law ka pa a hrut ko lo. Hi motor mah tluk ṭha mi na ka cawkpiak ti cu a ka ti ko la cu. Asinain Bawipa nih a thinlung chung rian ṭuan in na pa he daw ve ko cawkpiak ve ko ti rat cin thlauh zong a thlauh khawh si lo. Atu nai hla kan sak ve thlauh len zong a thlauh khawh si ti lo. Cucaah cun ka nupi zong hi ka daw ko ti cu kai ti cun kan dawt ko a ti ko lai nain Bawipa nih a thinlung taktak rian a ṭuan lo ahcun Bible ca nih rawl ei ko na hmuar aa hnawtmi bantuk an si nu ṭhalo cu ti le tuah ko na tuah lo bantuk um an thiam tuk cu nu cu pa zong kan si ve ko na nu an si deuh rua Bible langhter le cucaah cun tuni caan ah ka chim duh bikmi cu kan ṭhatnak ding caah hin Bawipa sawm ko hna usih. Thiang Thlarau sawm ko hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuti kan sawm i Bawipa he kan um si ahcun Bawipa nih zong vialte a remh dih ko lai. Cucaah tuzaan caan ah zeitindah nan khuasak ning a si, na dirhmun ning a si, na cungah Bawipa a lawm maw? Na tlonlen ning ah hin nangmah nih na ka in thlarau fa piangthar ka si ti chim hau loin na pawngkam ummi minung nih aw anih cu Bawipa na umpi ko timi kha chim bak kha a biapi taktakmi si. Hika hin ka nupi hmai ah ka pa hi ka vapa hi pastor a si ti a ti a ka hmet a ka piu i piangthar ka sinak kan nu na ko a chim hau cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bantuk kan neih lo i dawtnak kong hna van chim ding ah cu a har ngai cu aw. Tahchunnak ah pumh kal pah hna in kan nu he nu le va hi a caan kanmah zong kan rak si a hlan ahcun keimah nih motor ka mong kan nu nih steering ka tlaih in kan nu nih a ka mongh ve tawn le ka pial zozok lo an van si biak an phak lai kan si pah thinhar nawn in parking ka ṭhu tampi. Pastor kan si ṭung le thinhar bu pin um awk ṭha lo biak an kut ka hram kan hai nan dam maw ka van ti hna le kan nu ka hmuh cun kan ning a zak pa ṭhan lemang chaw. Motor cung kan van na si kan na zoh chih pah nawn motor hmanh steering trut kan van chiah kan van phak brake na phak pi kan na lamh hnawh. Mah i biakinn ahcun hawi hmai cu thinhar lo phun tein aa si lo phun tein kan um. Mah i dawtnak kong hna van chim ding cu nupi le hmai khah ding khi si lo cu. Minung cu aa hleng kho kan si lo kan chungah khan a lang ṭhan khe na nunpi kha ma ti kha rang. Cucaah cun hi ni caan ah Khrihfa zumtu a simi hna cu mi zoh caan si ti lo tu ahcun. Eh annih te chung khi mah ti khin um le ei kan Khrihfa upa khi mah ti um ruangah hei ti bantuk pakhat le pakhat i zoh caan si ti lo. Keimah ah hin Bawipa nih a kumpi maw? Bawipa lung ka tling maw ti i zoh caan si cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah tiin i check caan si. Tunai Korin kuat hnih na ngan 13 caang ngak relmi ah khan thlarau fa ka si a timi hna nanmah tein ṭha te i check u. I hneksak u. Thlarau hruaimi nan si taktak maw? Thlarau zumhnak nun in a nungmi nan si taktak maw ti a ti. Cucaah ni ni caan ah hin piangthar aa timi hna Pathian fa aa timi hna kan nunnak ah hin mi hmaika ah kan piantharnak hi kanmah nih chim lo mi nih chim ding kha a caan si cang. Cun daithlan in um caan si hrimhrim ti lo. Kan innchungkhar cio ah khan rian kan nei i kan fale ca rian kan nei i cucaah cun kan rian ngan bikmi cu Bawipa sunparnak a langh khawhnak ding caah hin nangmah nih na tuah kho lo. Nangmah nih na nupi na rem kho lo, na fapa na rem kho lo, na fanu na rem kho lo i Bawipa lawnglawng rem khotu a si. Cu remtu Pathian sinah cun zeitindah kan tu lai thla kan cam Bawipa kut ah kan ap hau. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuak hmanh u. Vancung kainak ah saṭil uk nih hla phuah tawnmi hlaphuahtu nih bawi thiang bik hna a sak tawnmi kha chungkhar kan tling te kha maw vancung ah a timi hla a sak tawnmi ah khin ruah lo piin kan vawlei ah hin nuclear war chuaktu a si lo kan vawlei pi hi bom nih van tlak si lo thi dih u si lo tuzan bantuk ah hin chungkhar tling vancung kan kai hnga maw? Ruah caan si cang, ruah caan si cang. Cucaah cun i pumh sawhsawh menmen ah khin vancung kainak a si lo. Thiang Thlarau neih kha a herhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Thiang Thlarau hruaimi kan si, Thiang Thlarau umpimi innchungkhar pumpak nun kan si lawnglawng ah hi vawlei cung kan nun chung zong diriam tein kan nung kho lai i kan thih hnu zong vancung kan kai lai. Cucaah cun tuten ah kan zate in tuzan kan ot cem zan a si caah sawm kan duhmi hna cu kan dam cio maw tu ah hin nangmah te na dam maw thlarau ah? Atu nai Philippi cakuat ka relmi ah khan Khrih chungah na nunnak nih khan an ṭhawnter maw? A dawtnak nih kan na hna an ngamter maw? Thlarau he hawikomhnak nan nei maw? Kha tuzan caan ah Khrihfa na si ruangah zeitluk in dah ṭhawnnak na neih? Nangmah le nangmah naa uk khawh ṭhawnnak timi cu Baibal ah hin ṭhawnnak timi ah hin a pakhatnak a langhtermi cu mah le mah uk khawhmi ṭhawnnak a si ko. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi amah le mah aa cawi khomi si ti si i minung cu amah le mah aa cawi khomi hmanh kan um lo. Cawitu cu Thiang Thlarau ka si. Vawlei cungah hin aa cawi khomi amah te bak aa cawimi hmanh um kho lo. Cawitu kan hau. Cucaah cun tuzan caan ah hin kan sining ṭha tein i zoh hna usih law zeitindah kan nuncan ning a si? Mi lawng te a hmu rihmi kan si maw? Keimah atu nai ka van chim kha Bawipa na fiannak ka pem hlan le ka nunnak ah Bawipa na bia ka ruah hlan cun keimah ka hmurka in ka nupi le ka fale cawnpiak ka rak timh hna i ṭhatter ka rak timh hna i ka thiamnak le ka fimnak in ṭhatter remh ka rak timh hna a rak si kho lo, a buai chin lengmang i asinain Bawipa nih keimah a ka hmuhter i keimah zeitluk dah ka tlin lo ti kaa hmuh hnu ahcun Bawipa nih kan innchungkhar a remh dih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka nupi zong a remh i ka fale zong a remh hna i zeizong vialte Bawipa nih kanmah rup tein a sining hoih tein a kalter ko. Le cu caan in tuzan caan zongah nangmah zong tuzan ah ṭha tein naa check law na dirhmun ah na lung a tling maw? Zeitindah na sining a si? Atu lio ah piangthar ka si a timi Khrihfa a simi lawngte kan si. Kan nunnak kan lung a tling cio maw? Kan caan hmanmi ah teh kan di a riam hna maw timi hi kanmah ti cio ruat hna usih law mi lawng a hmu rihmi kan si sual maw? Matthai ngan pasarih chungah cun mi depde hna, nangmah na mit chungah um komi hnawm kha i hmu lo riang i la lo riangmang in na hawipa kha na mit chungah ummi hnawm tlang kha kan lak piak lai va ti hlah. Nangmah kha i coih hmasa ti. Nangmah kha i coih law ṭha tein naa fian na na mit a thian hnu ah pei na hawipa mit cu na coih khawh lai cu ti. Atu nai ka chim bantuk ahohmanh nih kanmah le kanmah kha kan mit chungah ummi hnawm kan i coih kho lo. Coihpiaktu hawi kan hau. Cucaah cun kan sining taktak an kan thianh khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuni caan ah Thiang Thlarau hruaimi kan si maw? Bawipa he kar kan hlang ṭi maw? Kan nuncan ning kan ralring maw? Caan kan hman ning an te kan lung a tling ko maw timi te hi kanmah te cio check hna usih law hika hin Elisa a hawipa Gehazi a mitthi pa Gehazi nih Sunam minu bia a halmi cu na dam maw? Na va a dam maw? Na fate a dam maw? Tiah a ti bantukin tuzan caan ah LBC Khrihfabu hna tuzan a rami vialte hna na dam maw nangmah tu ah hin? Na pasal te a dam maw? Na fate a dam maw? Chungkhar kan dam hna maw? Chungkhar kan damnak ding caah zeitindah kar kan hlan lai i chungkhar kan damnak ding caah zeitindah kan cawlcangh lai timi kha tuzan caan ah hin ka chim duh bikmi si. Cucaah cun tuzan ah hika hin Bawipa a sawmmi a tawi tein minute tlawmpal te ka van lak lai i Bawipa a sawmmi hna chungkhar kong hi tlawmpal te a donghnak Sunam minu tuanbia ka chim lai i cucun kan caan kan dihter te lai i Sunam minu hi mirum ngai a si. Siangpahrang pahnihnak chung ngan pali ah khan mirum ngai a si i milian ngan ngai a si. Asinain a vawlei chawva neihmi le a lianngannak kha aa lungtlinpi kho lo. Anih nih a duh bikmi cu Pathian minung, Pathian kha a duh bik. Cahlun ahcun Prophet le tlangbawi deuh in ka an rak rian an rak ṭuan tikah kha lio i Elisa Elijah a rak chawngtu pa Elisa kha an khua chung Sunam khua kha a pal lengmang tikah a zo lengmang i hi mi pa hi Pathian minung si ko Pathian fa si ko ti fiangte a hmuh caah khan mipa cu a chawnh i Pathian minung kan inn te rak a din pah lengmang law chuncaw hna rak ei lo tikik te rak ding ti a sawm. Cu tikah Pathian minung a simi Elisa le a hawipa cu an inn cu an i din lengmang i cu tikah cun a pasal sinah a chimhmi cu maw kan pa hi mi hna hi Pathian minung an si ko kan inn te an hmunhma pe hna u si law i din ve hna si law khaan pakhat tuah piak hna u si law cabuai te pakhat chiah piak hna u si law hmunhma ser piak hna u si tiah a ti. Cu tikah an pa a lung a tling i an nupa te an a an lung a tlin hnu ah Elisa le a hawipa cu hmunhma an serpiak hna i an inn te cun an ṭhu an dir. Ti an ding, an ba caan an it tikah Pathian minung hna an dawt hna ruangah khan Bawipa an cungah aa lawm. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian minung hna dawt hi mah i dawt khi si ko. Jesuh Khrih nih ka min ruangah tikik hraikhat an suahmi hna le tlun an onhmi hna le puanlum an vorhmi hna cu keimah na thluachuahnak ka pek hna lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ve bantukin Sunam minu nih cun Pathian minung a simi Elisa le a hawipa kha room a pek hna hmunhma a pek hna tikah Bawipa a lawm i Cu tikah cun Elisa nih cun a hawipa kha a thawhmi cu kha minu ka va haltu ah bawmh a herhmi hna um maw tiah a ti. Cu tikah cun Pathian minung cu a va kal i minu cu a va hal kha bawmh na herh maw? Siangpahrang sin zong a chimpiak na herhmi um maw ti an va ti tikah minu nih timi hna cu kan ram ah ka um ko. Zeihmanh herhmi ka nei lo, ka miphun lakah khua ka sa ko tiah a ti. Asinain Pathian minung nih cun sining vialte a theitu Pathian a si caah a chambaunak a theih i fapa a nei lo, rocotu a neih lo kha a theih tikah minu cu a thawh i atu kum atu bantuk caan ah kum vui fapa te na neih lai tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah a biapi bikmi cu Bawipa innchungkhar ah hmunhma a nei maw? Kan innchungkhar ah Bawipa hmunhma a nei maw? Kanmah Bawipa aa lawm maw timi a biapi taktakmi si. Cucaah cun hi ni caan ah Pathian a ṭha i American ram kan pha. Nannih American ram cu vawlei cung ah ṭhop kha nan si ko. Nihin chun zong kan nupa in kan i ceih i kan phak hnu zong ka hawile sinah ka chimmi cu American cu Pathian nih ṭhop taktak a chiahmi si ko. Pathian nih a ka dawt i vawlei cung ram kip hi Laimi umnak ka phanh lonak um tuk lo. Europe zong ka kal dih, Australia, North America zong ka kal pah dih i American cu Pathian nih thluachuahmi ram si ko tiah kan i ceih lengmang. American ram i a ṭhangmi nan simi le American sianginn a kaimi le tangka hmangmi nan simi le til rawl eimi nan simi mi van ṭha tuk nan si. Vawlei cungah cun ramdang ki hlam ding um ti lo. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hi kong hmanh hi chim ding ah tam tuk. Thaizing lei hi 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 Bawipa sin a lawmhnak bia chim ding hi a rap peng i Bawipa na rem ti cun hi zong kan chim te lai i ka chim duhmi cu hi tluk ram ṭha ram nuam kan ummi ah hin Bawipa Pathian a ṭhatnak kan hmu kho lo i kan pawngkam ah kan buai sual le kan pawngkam minung nawl kan a cawn sual cun kan thlachuai a lo dih lai. Cucaah cun hika cun rawl le ti le rawl a lungretheihnak ram a si ti lo caah kan pawng kan kam minung nih an kan hrawh lonak ding caah hin Bawipa hi biatak te hmunhma pe hna usih law Bawipa au ko hna usih. Atu hi Canada ka phaknak kum 20 ka tling pah cang i hi chungah hin ka zoh hna i a thli tein mingiat ka hmang ngai chungkhar dirhmun hi. Zeihmanh an si lo zongah fale cawnpiak a thiam lomi an si zongah anmah zong nih an fale ca a chim kho lomi an si zongah Bawipa a sawm pengmi hna chungkhar le cun kan ram an um lio ah cathiam zong rak si ko mifim zong mirum zong rak si ko nain hi kum 20 ramdang kum chungah hin innchungkhar hi cuai ka thlai ka tah tawn i chungkhar ah zeihmanh si lo bu tein Bawipa a sawm pengmi hna le a sawm lomi hna cu atu cun kan i niam san tuk cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Taksa lei zong nan kan thlau tuk. Thlarau lei cu um rih seh taksa in kan thlau tuk. Kha Buffalo mi cu USA cu kan i thei dih ko hna atu cun Facebook in zei paoh kan i thei dih hna i tangka a neimi paoh kha an i nuam lo. Inn ṭha a ummi paoh kha an i nuam lo. Motor ṭhaṭha aa monghmi paoh an i nuam lo. Rian ṭha ngai a tlaimi tangka income a tampi mi kha a nuamhnak a si hlei lo. A ngaingai ti si ahcun thluachuah tam deuh an rel i Bawipa a tel lonak cu buainak a chuak chinchin. Bawipa a tel lonak cun tangka ruang khin nu le va karlak a lungrinnak a chuak chinchin, piatana a chuak chinchin. Bawipa aa telnak ahcun an neihmi chun nih khatte Bawipa na thlua chuah i an innchungkhar inn le lo ah siseh an fale si an kainak cu ṭhutdirnak cu chungkhar an nomh le nomh lo ding an kar hlan thluachuah lam kip zoh tikah kum 20 chung i ka chawnhmi ah hin Bawipa a sawm pengmi innchungkhar cu an a dang tuk. Cun David siangpahrang pa nih Salm number 37 caang 20 caang nga ah khin ka rak no i atu cu ka ter cang. Bawipa a ṭihmi hna, Bawipa a sawm pengmi hna, Bawipa toi a dor pengmi hna fale cu tik hmanh a rawl ṭam in an vak bal lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan innchungkhar cio ah kan pumpak nun ah a biapi bikmi cu Bawipa toi aa dormi, Bawipa a sawm pengmi, Bawipa hawikomhnak a nei pengmi cu minung cu vawlei cung a si tikah harnak zong kan tong ko. Asinain cu chung cun Bawipa nan kan chuah ṭhan lengmang. Sunam minu zong hi tuzan ah a konglam van chim ding ah tuanbia tam tuk ka chim thlu lai lo. Sunam minu cu Bawipa nih a dawt i fa nei kho lo, fapa nei lo a si tikah Bawipa a cung a lungtlin ruang fapa a pek. Cu hnu cu a tawinak tein ka chim lai, a fapa a thi. A fapa a thimi kha a va kal ṭhan i Pathian minung a va chimh ṭhan i Bawipa zei ruang dah na ka hlen fa kan hal ṭung lo nangmah tein na ka pekmi ziah na thah ṭhan a ti tikah Pathian minung nih cu Pathian sin thla cammi a fapa te cu a nung ṭhan. Cu lawng si lo nan ram hi kum sari mangṭam a tlum lai caah na zaam khawhnak paoh a zaam lo na ram a chuahtak a ti. Pathian minung bia cu a ngaih caah khin a zaam i kum sarih chung a ram a chuahtak ṭhan. A rak kir ṭhan tik cu kum sarih chung cu mi nih a dum kha an rak neih, a inn zong an rak neih i a lo zong kha mi ta si dih cang. Zeihmanh a nei ti lo tikah a lung a rawk tuk i cu lio ah cun siangpahrang pa kha va ton ding a kal ṭhan. Siangpahrang pa ton a kal lio ah cun Elisa i a miṭhi pa Gehazi kha siangpahrang pa he bia an rak a ruah lio si. Gehazi sinah cun siangpahrang pa nih Elisa nih zei bantuk khuaruahhar thil dah a tuah timi kha siangpahrang pa nih cun Gehazi cu a hal cuahmah lio ah minu cu siangpahrang pa inn hmai a phan e ti. Cu lio cun Pathian minung nih cun siangpahrang pa cu zohhmanh siangpahrang pa khi minu khi Elisa hmang in khuaruahhar thil a cungah a tuahmi nu cu si khi tiah a ti. Minu cu siangpahrang pa sin appointment va lak i a harnak kong chim a kal lio ah khan minu nih appointment lak hau loin Pathian minung nih a chim cang kan siangpahrang pa nih van au zokzok u ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa na cungah aa lawm i Bawipa nan umpi i Bawipa nih mithmai ṭha an pek ahcun ka lo cang zeihmanh ka si ti lo na ti lio zong na ca lam ṭha onnak si ṭhan ko lai. Minung kan sinak na kan hmu kho lo Bawipa lawnglawng na thei. Cu lio ah cun siangpahrang pa nih zeidah kan tuahpiak lai ti. Zohhmanh siangpahrang pa hika na pawng a ṭhumi Pathian minung hna nih hin na ram chuahtak kum sarih sung mamṭam na tlung lai caah na zam khawhnak paoh zam ko in ka ti i kan ram ka chuahtak. Kum sarih chung ramdang ka um atu ka rak kir tikah ka lo kha mi nih an tuah cang. Ka dum zong ka mi nih an neih cang. Ka neihmi vialte pakhat hmanh um ti lo Bawipa zeitindah ka tuah lai ti. Cu lio cu siangpahrang pa nih a ming chuah i hi minu nih a neihmi thilri vialte ka pe ṭhan dih u ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A lo le a dum i a rak voimi vialte tiang nan pek ṭhan dih lai ti. Cucaah na dawtmi u le nau hna kan Pathian cu nangmah le keimah sertu a si. Van le vawlei zong vialte sertu a si. A caah cun zeihmanh a harmi um lo. Cucaah cun ni ni caan a laimi hna hika a rami kan zaten kan Pathian hi a ngen tukmi Pathian a si. A zeimaw caan cu supervisor hna kha Pathian nak kan ṭih deuh i boss te hna zong Pathian nak kan ṭih deuh hna i an hmai cun ṭhingṭhi ngai le toidor ngai in kan um i Pathian hmai kan um tikah ta zeitindah kan ṭhut dir ning si? Tuzan hin ṭha tein a check tu hna usih. Cucaah tu na i Bible ka rel kha zeitindah kan sining a si? Nan nuncan ning a si ṭha tein a check tu ti. Bawipa hmai ah kan kun ning Bawipa kan a pehtlaih ni zeitluk in dah a si timi kha kanmah ti a zoh tu hna usih. Pumkhawmh ning kong ah teh Bawipa lei ah kan thangṭhat ning zeitluk in dah Bawipa kan thangṭhat. Nangmah na theih lai. Pekchanhnak ah teh chehra cheukhat thawhlawm na pek ning ah teh nangmah na theih lai a hmaan maw? Na hawikom na ngaihthiam hna ding ah teh zeitindah si nangmah te naa thei lai. Cucaah Paul nih Efesa khuami hna kha zeitindah nan nuncan ning a si ti kha nanmah tein i check u ti. Tuzan caan nanmah tein a check tuah hna usih kan dirhmun a check tuah. Thlarau fa piangthar Pathian fa a timi hna, nawl a ngaimi hna, thlarau hruaimi ka si a timi hna kan nuncan ning ṭha te a check tuah hna usih. Kan ei le kan din kong zongah Bawipa hmai zumh awk kan tlak maw? Kan biachim kan holh rel zongah zumh awk kan tlak maw? Na nupi cu na hlen khawh men lai, na va cu na hlen khawh men lai, na nu le na pa cu na hlen khawh men hna lai, nain kan Pathian cu na hleng kho lai lo. Kan Pathian cu hmutu a si. Salm number 139 khan va zoh hmanh. Pathian thiang thlarau hmai cu zeihmanh aa thup kho lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan tuah ciami zong a theih dih i kan tuah liomi zong a theih dih i kan tuah te lai ding zong a theih dih. Kan chim ciami zong a theih, kan chim liomi zong a theih dih. Cu Pathian cu nangmah le keimah kan Pathian dawkaw si cu. Van a ser vawlei a sertu zeizong vialte a si te lai ding a hmu dihtu Pathian nih ni donghnak ni ah cun cuticun thil um te lai timi a chimmi zong atu a tling cuahmah cang dakaw. Bawipa Jesuh Khrih kut ka hram te um cang. Nitlak lai ni a liam lai bantuk te khi kan caan a liam dengmang cang. Bawipa Jesuh a ra deng cang. Cucaah cun Bawipa Jesuh a rat ṭhan tikah cun biaceihnak a si cang lai. Velngeihnak a dih cang lai caah atu caan ṭha na neihmi te ah hin harnak fak tuk kan ton hlan ah kan sining a remh tu hna usih. Zeitindah kan i remh lai? Tunai ka chim kha thlacamnak ka si ko. Bawipa mithmai kawl ti cu thlacam hi si ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian mithmai kawl cu thil thlau kan kawlmi va kawl bantuk ka si lo. Khubil tein amah sinah thlacam i amah sin bawmh hal kha Bawipa kawl cu si ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu caan tuzan lei caan ah na sining i zoh tuah. Na lung a tling maw? Kan dirhmun a zohtu hna usih. Pathian fa ka si a timi pa le fa kan si cu Pathian cu kan pa. Thla kan cam ah Victor nu Pathian sin thla ka cam ah ka pa na ti ko lo maw? Pa le fa i dawtnak cu cawnpiak kan hau maw? Victor pa nih a fale a dawtnak kha a cawng hmasa maw? Cawng hmasa hlah. A thinlung in dawkaw a dawt cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun Victor pa zong nan min ka theih camca ka van chim ko la. Victor pa zong na pa nih an dawtnak kong ka va cawn hau maw? Hau lo. Zeitluk dah ka pa nih a ka dawt ti kha cu a thi le sa an hrim in a si tikah na pa dawtnak kong kha va cawn len hau lo. Kannih cu Pathian le kannih cu thlarau fale cu a Pathian fa kan si cu. Pathian dawtnak kong cu ka cawn hmanh hau lo in thiam ding dawh kan si. Asinain kan Pathian nih an palh sual lai ti caah cauk in a bia an kan pek i ka fale cu hitin nan nung lai tiah bia an kan chiah ta cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ningcang lo pi nan um lai lo. Bia nan chim nan holh rel zong ah ralring te nan um lai, toidor te nan um lai. Nan biachim a ṭhat lo cun nanmah kung lila a tlung lai hi na bia theihtlai na um te na zun lai tiah a ti. Na thinlung na ven lai ti phungthluk bia ngan pali chungah khan. Cu vialte cu Pathian fa a simi Filipi cakuat a ngan pahnihnak caang khatnak in Khrih chung nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw? Khrih fa ka si ruang ka ci ka ti lai lo. Bawipa nih a duh lo ti vui zeizat dah naa sum khawh? Khrih a fa na si ruang ah vui zeizat dah naa sum? Chim lo ding bia vui zeizat dah chim ding bia vui zeizat dah naa sum? Ṭha tein tuak tuah. Sakdarak Mesak Abednego kha zoh hmanh hna u. Pathian hmai ah zeitluk dah tisa an neih. Sungphiat chi an tuhmi te an zul. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih cu a thiangmi Pathian a biami kan si caah siangpahrang tirawl in kan thurhhnawmh dah lo an ti kha. An hringso te kan ei lai. Siangpahrang tirawl kan ei lai lo tiah an ti i Bawipa a lawm. Bawipa a lawmh tikah an rawl eimi thlua a chuah tikah minung vuanci ṭuan ding i minung training kaimi vialte za le kul nakin anmah kha an taksa zong aa dawh deuh i ca zong an thiam deuh i a fim zong an fim deuh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Annih cu Pathian nih hmai ah cun kan i thurhhnawmh lai lo an ti cu ei le din zong in Nangmah te vui zat dah biakhiahnak na tuah le na kir ṭhan lengmang. Annih cu siangpahrang ti le rawl dakaw ka ei lai lo. Bawipa Pathian nih a duh lomi si an ti. Nini caan ah kan sining i zoh ve tu hna usih. Nangmah te vui zeizat dah bia naa kam? Na biakam na zul ve maw? Cucaah cun tuzaan caan ah kan nuncan ning te kha ṭha tein kanmah tein i zoh u tiah Paul nih a ti bantuk khan Efesa khuami hna zeitindah nan nuncan ning a si ti kha nanmah tein i zoh u ti. Tuni caan hi ka rami dawtmi u le nau hna zeitindah kan nuncan ning a si ti kha kanmah tein i zoh tu hna u sih. Bawipa fa a simi hna nuncan in kan nung maw? A min lawng kan si maw? Kan ka lawng kan chim maw? A tak in kan nunpi maw? Cucaah cun kan caan ah caan chia si cang. Caan ṭha kan neihmi te hi ṭha tein kan hman khawhnak ding caah kanmah tein i zuam hna usih. Thlacam hna usih, Bawipa sawm hna usih. Bawipa Jesuh Khrih he kan si cun zeipaoh kan tuah khawh ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna tuzaan caan ah a zan khatnak ah nan inn cio ah tuzaan ah question bantukin le Tuzaan ah nan ruah cio ding in ka duhmi cu zeitindah na nuncan ning a si ti kha nangmah tein vaa zoh u tiah Paul nih a ti hna bantuk khan zeitindah kan nun ning si kan fale hna zong zeitindah kan nuncan ning a si nulepa zong kan dirhmun cio zoh hna usih law Khrih hmai ah kan hleng kho lai lo. Khrih hmai ah lih kan chim kho lai lo. Cucaah cun kan sining te tu in Bawipa hmai ah chuak ko hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A donghnak bik ah Luka thawngṭha a ngan 18 chungah khan kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih tahchunhnak an kan lakpiakmi cu minung pahnih hna thlacamnak an kan lakpiak. Farasi pa le ngunkhuai kholhtu pa tahchunhnak an kan lak. Farasi pa cu hmaihngal ngai in Pathian biakinn ah a ra i thla a cam, Bawipa, kei cu na nawlbia ka zul i na duhning bantuk ka nung tiah Pathian hmai ah thla a cam i thla a cam pah in ngunkhuai khawltu pa kha a report chih. Kei cu khika ummi misual pa bantuk ka si lo tiah a ti. Cu tikah ngunkhuai khawltu pa cu mi zong nih misual an ti kha a theih i amah zong nih a sualnak aa hmuh caah van lei zong a zoh ngam lo a ṭang ah cun Bawipa ka sual tuk ti a sining kha fiang tein a chim i a ṭang ah cun Bawipa ka ngaithiam ko ti a ti. Cu tikah Bawipa Jesuh Khrih nih kha hna pahnih thlacamnak ah khan ahodah thlacamnak kha dah Pathian a ngaih deuh lai ti a ti lio ah ngunkhuai khawltu pa thlacam a sining te a chimmi pa thlacamnak kha Bawipa nih a ngaih lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian hmai li kan chim kho lo. Pathian hmai li kan chim kho lo. Pathian an kan hmuh dih. Cucaah cun tuzan zongah kan zatein Pathian sin thlacamnak kan nei lai i na sining Bawipa na theih dih. Cucun Bawipa Pathian sinah Bawipa kei cu mah ticun ka si ko. Bawipa ka dirhmun ni zoh tikah hin na fa ti ding hmanh kaa tlak lo. Ka chim lo ding bia ka chim i ka tuah lo ding hi ka tuah peng. Tuahnak ka timi tu pakhat hmanh ka tuah kho lo Bawipa tiin Pathian sinah thlacam ding kan si. Tuzan zong zan nih i lai cam law tuzan zong kan lawi hlan ah kan cam cio hna lai i kan sining cio Bawipa fuh ko hna usih. Bawipa cu kan sining tein fuh kha a duh bikmi si. Kan sining tein Bawipa fuh a duh biktu Pathian a si. Kan si lo ning pi in i siter kha Bawipa na cu a huat tukmi si. Pa Pathian cu hansawng a ṭuh titer a duh lo bikmi si. Pa Pathian a duh bikmi cu kan sining tein a sin kal kha a duh biktu Pathian a si. Cucan tuzan caan na sining kha pakhat hmanh pheh hlah. Pathian chimh, Pathian nih cun na sining vialte kha an chaan ko lai. Kan dihlak cia Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. A si ahcun khat te kan zate kan dir lai i thlacamnak kan nei ta hna lai. Thlacamnak kan nei ta hna lai i atu nai i tlangtar bantuk khan Paul nih Efesa khuami hna zeitindah nan nunchan ning a si ti kha nanmah te cio in i ruat u ti. Tuzan caan ah nangmah te kha na sining i zoh hmanh. Kum zeizat dah Khrihfa na si cang? Kum zeizat dah Pathian fa ka si cang tiin kan au. Cun ni ni caan ah kan sining cio le kan rian cio le kan dirhmun cio zoh in Bawipa a lungtling hnga maw? Ka nun a Bawipa lungtling hnga maw ka sining ah tiah kan mah te cio in i check in i zoh hna usih law Bawipa kei cu hi ceu hi ka si ko nangmah na ka bawm ṭhan law ka dirhmun ka sining ah nangmah tu nih hmunhma la law nangmah duh bang ka ser ko tiin kan zate Pathian sinah thlacamnak kan van nei hna lai i a donghnak ka pastor pa thla kan cam dih khan thluachuah thangṭhatnak hla kha nan van kan hruai lai thluachuah peknak in keimah na ka tuah lai kan caan kan dihter te lai mu thlacam ko hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah dawtnak khan mi Pathian a nungmi ka Pa Nazareth Jesuh Khrih ka Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan in Bawipa kannih cu mitling lo kan si, mi chambau kan si. Na hmai in Bawipa thil ṭha tuah kho lomi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa tuzan caan na sinah kan ra. Kanmah le kanmah kan i bawm kho lo, Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm law. Kan sining te theih in Bawipa kan tlin lonak theih in nangmah an fuhmi le nangmah le Bawipa thazaang thar lami kan si khawhnak ding ca tuzan hi ka rami vialte Bawipa keimah nih zeihmanh ka bawm kho hna lo ca Jesuh nih min thluachuah ka pek hna. Hallelujah Bawipa Jesuh na kut thiang ah ka ap ko hna. Bawipa nangmah nih Bawipa na sunparnak langhter law tuzan caan ah Bawipa hi ka rami kan dihlak cungah Bawipa keimah zeidah ka si keimah hodah ka si Bawipa tiin kanmah tein kan sining aa thei i kan dirhmun aa thei i Bawipa nangmah le a Bawipa kar hlang khomi kan si khawhnak ding caah tuzan caan ah Bawipa nangmah kan sawm ko. Bawipa nangmah nih kan telpi ko. Bawipa hika hmun ah Bawipa Thiang Thlarau nangmah kan sawm ko. Na bia ka khat nih kan chimmi zong nangmah na thlua chuah law pakhat cio kan nunnak ah Bawipa ka Pathian minung a tling lomi kan sinak le a chambaumi kan sinak le Bawipa chambaumi kan sinak kan theihter law tuzan caan ah Bawipa ka Pathian zan kan i ah siseh Bawipa thaizing rian kan ṭuannak ah siseh thaizing kan cawnnak ding ah siseh Bawipa ka Pathian a ra kho lomi dang zong Bawipa an rat i cuticun Bawipa nangmah sunparnak a langh khawhnak ding caah tuzan caan ah Bawipa Thiang Thlarau nangmah kan telpi ko. Bawipa tuzan caan ah hin na sinah kan ra ko. Bawipa kan sining pe na sinah kan ra ko. Bawipa nangmah kan bawm law. Bawipa ka Pathian ka Pa kan sining taktak fiang te kan theih i nangmah a lawmhtertu le nangmah duhning kan nun khawhnak ding ca le hi vawlei cung kan caan caan chia chung kan um cang caan tawite kan neihmi ah hin caan hman thiam kan thiam khawhnak ding ca le kan caan ah lungtling tein kan hman khawhnak ding caah tuzan caan hi ka rami kan dihlak cung nangmah na bia kan ruah law Bawipa Thiang Thlarau nangmah kan umpi ko. Jesuh nih min thla kan cam kan Pathian. Amen.